wngnai thangkha bwkha je bini rajyono onno 25tomo bill no songsodhon, amendment songsodhon khlainai, oro DTC rina himani no dhoti dhoti khai rinani wngthun, ebong 6 ebong 8 schedule o Kokborok no include ma khlainai, ebong Roman horo bai ma swinai hininai chini dabi tongwi tongo khajani mapha tei takhuk bukhuksong. O bonno jotono palainani wngthun khajani mapha tei takhuk bukhuksong. 13 tarigo chini, 14 tarigo chini MLA ebong chini minister soho ebong chini manoniyo Mebar Kumar Jamatia ni netritwe borok pachjon thangwi tongo. Borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, borom gwnang Biswaketu Debbarma, borom gwnang Sindhu Chandra Jamatia, borom gwnang Prem Kumar Reang, borom gwnang Dhananjay Tripura soho khlaiwi Delhi obhijano thangwi tongo. Borok Delhi o thangwi kok sanai je chini demand tongmani BJP doti doti khai chini demand rinani wngthun. Ang obo se sanani muchungo khajani mapha tei takhuk bukhuksong, BJP chwngno onek asas rikha, onek kok rikha, chwngno kok rimani kok thai hisapano chini kok na narwkjakya kho. Jodi o Tripura rajyo o borokno khomota tubui riphaikha hwnkha hwnkhe ADC no 6 mas ni bisingono chwngno yaphai rinani kok tongmani abo bo tini rijakya. Tebo chwng sai mano, jodi oro o Tripura land oro bo chukti onusare oro boithogo chwngno sajak tongo Tripura land bo rinani bagwi chwng obo chaitoknai hini himani Tripura land ni kok bo tabuk kaham kai borok chwngno obo saya. Aboni bagwi nai chwng tabuk BJP no kaham kai chwng poito thangmaya. O rajyo ni BJP bai chwng alliance khlaiya, chwng Delhi ni BJP bai alliance khlaio. Aboni bagwi nai chini protinidhi thangwi tongo Delhi o khajani mapha tei takhuk bukhuksong. Tebo BJP oro o jokhon 2018 o 27 September aro borok 3 mas ni bisingo High Power Modality Committee gothon khai rinani kok tongmani tabuk bo hanging obostai tongo khajani mapha tei takhuk bukhuksong. DTC rinani hin samani abo bo tak porjonto riyakho khajani mapha tei takhuk bukhuksong. Aboni bagwi ang sanani muchungo chini bwrwi bodol rokno chwng tini oro rwsami rally khaimani karon hwnkha hwnkhe chini protinidhi Delhi thang tongo, Delhi thangwi kok sanai ebong chwng IWFT bo Tripura rajyo o tongtwtwi rwsami bai rwsami rally khai tongo. Tini BJP ni o mamani gati chanai, nanani gati chanai, dabrani gati chanai hinwi nai chwngno ta phunuk si tong. Chwng nanani gati bo siya, dabrani gati bo siya, toini gati bo siya, mamani gati bo siya. Chwng ekta gati no siwa, ADC elaka no Tripura land alada rajyo marinai. Nwng Gurkha land no ringwi mano, nwng Budu land no ringwi mano hwnkha hwnkhe ei Tripura rajyo ni Tiprasa IPFT no nwng tangwi ringwi maya alada rajyo ni bagwi. Tangwi ringwi maya alada rajyo ni bagwi. Nini kok beng kwmai thang. Chwng norokno rajyo sorkaro norok bai alliance khai no norokno tunui riphaikha ble. Sorkar gothon khai riphaikha ble. Norok sao aphro Tripura land da hamjak si. Chwng norok bai aphro alliance wngna twi thangphro. Chwng noita seat bai gosiya. Ei noita seat bai wnglak. Chwngno 20ta seat, 20ta seat no lorai khainani ridi hinwi kok saphro tini BJP samani tongo. Ebong mananiyo Himanta Biswa Sarma bo sao norok seat da hamjak Tripura land. Hingkha ba chwng Tripura land hamjago hingkha, hingkha ba seat hamjakya hingkha ba seat noita bai no lori kha ta. Hingkha chwng noita bai seat lori paikha. Tripura land hamjakmani bagwi tangwi tabuk Tripura land riya. Aboni bagwi khajani mapha tei takhuk bukhuksong IWFT kunu dino achugwi tongliya. Nini nanani gati, dabrani gati bo nasingliya. Aboni bagwi tini ei rwsami twinai andolon no nongkhornani baddo wngkha khajani.